mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala wayamba ndikutiuza mu Qur'ani yolemekezeka kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. inu anthu amene mwakhulupirira, walamulidwa kwa inu kusala monga momwe kudalamulidwira kwa anthu akale inu musadabwere kuti muope Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala wayamba ndikutikumbusa pa chilamulo chake chakusala kudya ngati imodzi mwa nsichi za nsanamira za Chisilamu. Iyi ndi nsichi imene Allahu subhanahu wa ta'ala adayilonjeza pa iyo kunena kuti as-sawmu li wa ana ajizi bihi, kusala kudya nkwa ine ndipo ine Allah subhanahu wa ta'ala ndi yemwe ndizalipire pa siku la chimaliziro. Allah subhanahu wa ta'ala pokumbusa nsichi imeneyi komanso polamula chinthu chimenechi chili ndi mapindu ochuluka mkati mwake, ndipo ena mwa mapindu ndi omwe Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza mu aya yomwe kunena kuti cholinga chake chachikulu chakusala kudya kumeneku ndiko kuonesa kumuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala pa chilamulo chakusala mu zinthu zochuluka, mukusala kudya, kusala zilakolako, komanso ngakhale kusala zakumwa. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala polamula chinthu chimenechi akufuna aone kodi ndi ndani amene angakwanirise chilamulo chake. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala adamuphunzitsa mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam komanso kumuuza ndi kutiuzanso inu ndine kuchokera mu Qur'ani kunena kuti mwezi umene umwezi wa Ramadhani huwa shahrul mubarak, uwu ndi mwezi wa madaliso. Mwezi uwu ndi mwezi wa madaliso, mwezi umene nkati mwake Qur'ani idasisidwa. Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala adaika mwezi umene mwezi wa Ramadhan, komanso Allah subhanahu wa ta'ala adaika mabaraka usiyana mwezi umene mwezi wa Ramadhani. Ndipo mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama adatiphunzitsa kunena kuti mwezi wa Ramadhani ukaoneka ghulliqat abwaba jahannam, makomo aku jahannama amatsekedwa. Wa muraddati shayatin wal jinn, asatana yemwe ndi shaitani ndi ziwanda zake zomwe amazigulisa ntchito ponong'oneza mitima ya anthu okhulupirira zimamangidwa. Wa tuftahu abwaba aljanna, ndinso makomo aku janna amatsegulidwa. Ndipo mbale wanga olemekezeka, tikuyenika kudziwa kunena kuti mkatikati mwa janna ya Mulungu subhanahu wa ta'ala mtumiki sallallahu alaihi wasallam adatisimbira kunena kuti wa fi aljanna, ndipo mkatikati mwa jannamo fihi albabu yusamma rayyan, muli khomo limodzi lomwe Allah subhanahu wa ta'ala adalitchula kuti rayyan, ndipo khomo limeneli sakalowa munthu wina aliyense kupatula osala kudya eka. Ndipo khomo limeneli lotchedwa rayyan siku la Qiyama lizaitana anthu osala kudya kunena kuti aina saimu, ali kuti anthu aja adali kusala kudya posatika chilamulo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Fayaqumun, ndipo anthu osala kudya azayima, ndipo anthu osala kudya azayima. La yadkhul minhu ahadan ghayruhum, ndipo khomo limenelo sazalowa aliyense kupatula okhawo anthu amene amasala kudya. Fa idha dakhalu, ndipo akazamaliza kulowa anthu osala kudya khomo lidzatsekedwa. Onse akazalowa osala kudya khomo limenelo lidzasekedwa.
mwezi huu wa Ramadhani mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adali chisanzo cha bwino ngati mmene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kutuza kunena kuti laqad kana lakum rasulullah nditudi mtumiki wanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasan ndicho chisanzo cha bwino kwa ife. Mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi umene mwezi wa Ramadhani anali kutulukisa kupanga maibada osiyana ndiponso adatuuza mapindu ofunikira mwezi wa Ramadhani. Ndipo mwezi wa Ramadhani omwe kuzuka dakwi ngakhale kungoma mazi ndi baraka. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam muonga mmodzi adatifotokozera kunena kuti tasaharu muzidya dakwi fa inna fi suhuri baraka, chifukwa mudakwimo Allah subhanahu wa ta'ala amayika mu madaliso. Ndiponso kuthandiza ena zomwe angathandizikire pa iftaru ngakhale katachepa ngati hafu ya tende ndi mabaraka Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo kuswali sunna mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amakulipira zabwino ngati waswali swala ya faradhi. Ndipo pa swala ya faradhi malipiro Mulungu subhanahu wa ta'ala amalipira swala imodzi ya faradhi ngati waswali swala 70 za mwezi wina posakhala wa Ramadhani. Ndiye munthu kungoswali swala imodzi ya mwezi wa Ramadhani faradhi Allah subhanahu wa ta'ala akulipira ngati waswali swala zokwanira 70. Ndifake Mulungu subhanahu wa ta'ala amakonda kutifunsa mu surati ar-Rahman fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kodi ndi mtendere wanji wa Mulungu subhanahu wa ta'ala omwe inu ndine tikuukana. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, kodi palinso malipiro azabwino munthu akapanga chabwino kupatula kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala amampasa zabwino? Palibe. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala akutifunira inu ndine zabwino. Ndi chifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala adatiuza mu Qur'ani kunena kuti law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, nditudi Allah subhanahu wa ta'ala akadaipeleka Qur'ani imene kumapiri nditudi mukadawaona mapiri akunjenjemera kukanika kutenga Qur'ani imene. Ngakhale akadaipeleka kumwamba mukadaona mitambo ikunjenjemera wa hamalaha al-insan, koma tikaonesesa Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani adampasa munthu ngakhale munthu ali ndizofoka. Choncho chifukwa chokwanirisa malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala Allah watikonzera zabwino. Ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam adatiuza mapindu aswala kunena kuti Jibril alayhi salam nthawi imene mtumiki sallallahu alaihi wasallam amawasimbira masahaba radiyallahu anhu kunena kuti Jibril alayhi salam adafunsafunso kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala muzolengedwa zanu pali chomwe mudachilenga chokongola kuposa ine? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adamuyankha Jibril alayhi salam kuti ayi palibe. Choncho Jibril alayhi salam adapeleka sajida sunna ya malaka awiri kwa zaka zokwanira 80, laka yoyamba zaka 40, laka yachiwiri zaka 40. Kenako atamaliza Allah subhanahu wa ta'ala anamsa Jibril alayhi salam kunena kuti ndifo yanu mapeleka sajida. Ndipo anayankha kunena kuti ndimapanga poyamikira pa zabwino zomwe munandipangira zomwe simudapangire cholengedwa china chilichonse. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adamuza Jibril alayhi salam kunena kuti ngakhale waswali nthawi yayitali choncho koma zabwino zake sizingafanane ndi kapolo wa ine amene waswali malaka awiri chifukwa choti ine ndamulamula ngakhale itakhala nthawi yochepa. Ndi Jibril alayhi salam anadabwa ndipo anafunsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala famal jazaa, kodi nanga munthu amene malipiro ake ndeyati? Ndi Allah subhanahu wa ta'ala anamuuza Jibril alayhi salam kunena kuti aljannatul ma'wa, munthu amene ndizampasa jannatul ma'wa. Ndipo Jibril alayhi salam adapempha permission kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti akazonde jannatul ma'wa. Ndipo Allah adampasa permission. Jibril alayhi salam anatenga mapiko ake wonse kwa 600 ndikupita mu jannatul ma'wa. Kenako Jibril adawuluka kufika na mpaka na mmene adatopera. Kenako adafunsa kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti kodi ndafika hafu kapena ndafika kota ya jannatul ma'wa? Allah subhanahu wa ta'ala adamuyankha Jibril alayhi salam kunena kuti ngakhale nditakuonjezera mapiko ako times 2 sungafike kota ngakhale hafu ya jannatul ma'wa. Choncho abale wangu olemekezeka tiziwe kunena kuti mwezi huu wa Ramadhani ndi mwezi ofunikira kwambiri. Ndifanye Mtume sallallahu alaihi wasallam adatipasa inu ndine warning kunena kuti wallahi alioluza munthu uya amene mwezi wa Ramadhani umati ukafika ama ulowa mwezi wa Ramadhani mpaka ndikutuluka ali ndi machimo.
chifukwa ndi mwezi umene Allah subhanahu wa ta'ala makomo akulapa amatseguka pa sambi zomwe ino ndi timakhala tikupanga Allah subhanahu wa ta'ala amasintha komanso ndi mwezi umene Allah subhanahu wa ta'ala adatipasa njira zambiri wa bikulli tasbihatin sadaqa kungopanga munthu subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zonse zija Allah